Hnoi naaiv guei maux hnyangx 6 hlaax. Ih hnoi 25 hnoi. Ih hitv naaiv maiv sien i ziangh. Ei wuov se nziouv nyei, hitv naaiv biaa dimv. Duqv mbiungc lungh jieqv, gaengh klau huaangx hitv ndaangc borngz buoz-ong mbuo muoz-doic aqv. Yie se lauh deix duqv ziex hlaax nyieqc. Yie se mv zoux sou, mv duqv gorngv gouv, giới thiệu sou nzaangc bun mbuo muoz-doic. Hitv yie maaih buonv tong sou naaiv, hnoi yie gorngv wuov hitv yie fiev duqv buonv tong sou naaiv, fiev bun mbuo muoz-doic. Hitv naaiv yie zeiz bun mbuo muoz-doic mangc. Naaiv da'yietv pin, 57 pin naaiv dueiv. Naaiv mangc ziepc orqv domh baaic, naaiv mangc wiangh zunh domh baaic naaiv. Naaiv hitv naaiv duqv la'mv buonv sou naaiv 57 pin. Nor loz-sou nor fiev 70 pin, hitv yie fiev naaiv 57 pin hnangv liuz nyei. Naaiv da'yietv pin, mangc fing weic ziqc feix 70 hlaax. Naaiv da'yietv pin nyei buonc. Taux naaiv yietc hmz nyeic hmz betv ziepc yietv. Nyeic hmz betv ziepc yietv. Taux naaiv da'nyeic pin nyei buonc. Da'nyeic pin naaiv, naaiv faam luoqc juov ziepc nyeic. Naaiv da'faam pin naaiv bieqc 28 songqv. Maaih jienv 28 songqv naaiv. 28 songqv. Gorqv-suqc. Naaiv gorqv-suqc. Gorqv-suqc caux zorc dinx tien-cuangh. Waix cix hienx caih zinx niv laangh. Horpc huon, horpc gai huon in sen gueix zuv. Wuonh ziangh ciqv bux jienv jun waangh. Naaiv gorqv-suqc longx, naaiv kangx-suqc, naaiv di-suqc naaiv, naaiv yie mv gaengh duqv kuangx mbuo muoz-doic. Taux yie hitv naaiv yie mv fiev duqv hnangv. 6 hlaax 17 hnoi fin-saeng hnoi yie fiev duqv naaiv. Naaiv yie taux ziangh hoc yie cingx kuangx, hitv naaiv yie mv gaengh kuangx, mv fiev duqv, yie bun mbuo muoz-doic mangc da'faam pin. Taux naaiv da'feix pin. Naaiv se songqv, naaiv fangx-suqc, sin-suqc naaiv. Naaiv hi-suqc, ziv-suqc, naaiv ngueih-suqc naaiv. Da'luoqc pin, bi-suqc, kuei-suqc, caan-suqc naaiv. Biqc-suqc, zueiv-suqc, caan-suqc. Yie mv gorngv duqv muonc, gorngv deix guix jauv bun mbuo muoz-doic duqv hiuv hnangv. Naaiv mangc jeic zoux, jeic zoux hnangv mbuo gorngv mangc jeic zoux haaix nyungc haaix nyungc, dungz nqox jai zeix zoux wuonh, mienh wuonh zoux dungz jai wuonh zoux jaax jouh zoux winh nyunc haaix nyungc mbuo jeic naaiv. Naaiv mangc deix naaiv mangc jeic mbuo mv longc naaiv ziepc orqv domh baaic. Naaiv mangc japc zaangv 61 zaangv winh nyunc. Naaiv deix naaiv mangc winh nyunc hnoi buo biei miuc longc. Mbuo zoux haaix nyungc haaix nyungc wuov haaix hnoi longc duqv naaiv. Sin hueix longc duqv, ciqv ciang mv oix longc, siauv waangh longc, sin fuqv longc, sin luqc longc, saaiv ziv mv oix longc, sin jinx mv oix longc, waengh lux mv oix longc, qun junx mv oix longc, uv ciang mv oix longc, longc nyieqv sin hueix, siauv waangh fuqv, sin fuqv, sin luqc, longc nyieqv. Naaiv mbuo daaih 11 pin, mangc waangh-daaux, wiangh-daaux, wiangh-tui naaiv. Wiangh-daaux, wiangh-tui. Yie mangc orn hinc nzung, orn ndaangh naaiv mbuo zoux orn ndaangh hinc naaiv. Naaiv youc sic orn hinc ndaangh yie buonc longc. Naaiv, taux naaiv yaac mangc orm jiem. Naaiv mangc zoux cing-jaa haengh zaah guiex leiz. Naaiv koi horc longc. Naaiv mangc taaih baeqc jeic, borngz gouv hei mbui deix mbuo muoz-doic thông cảm. Hmz yiem bieqc zaeqc biauv hei douh, jeic siou feiv tin deic zaqc. Naaiv zorqv lomh, maaiz lingh daic longc. Naaiv mangc gueic huov, mbuo gorngv nzuonx douz buov hung longc naaiv leic leic naaiv, domh hlaax fiuv hlaax. Da'naaiv mangc bun jaa orn mienv longc naaiv. Mangc domh hlaax fiuv hlaax naaiv, mangc bieqc biauv. Taux naaiv yaac mangc luonx zoux haaix nyungc fiou, zoux biauv zoux haaix nyungc longc ciouv longc naaiv. Naaiv mangc bieqc biauv, mv deix naaiv mangc zoux duqv nqox jiex zeix. Naaiv yaac mangc tin longh, naaiv mangc deic aav, naaiv mangc deic aav hnoi, naaiv mangc horh siangx gong jeic mv zoux cing-jaa, naaiv mangc mborqv nauz. Loz-hnoi mbuo zoux gemh ndeic wuov maaih nauz caangv mborqv nauz zaeng nauz longc. Naaiv luoqc ziepc jaax zaav jiem-cie nzuonx mbuo paan baamz, zouv fai biauv baamz mangc jiem-cie nzuonx longc. Naaiv mangc zoux biauv hei douh. Naaiv mangc waengh tui tin souv naaiv mangc naaiv. Loz-cuv fei soux, dungx jai guv jaic. Naaiv mangc juov ndongh fuqv gueix. Naaiv mangc hmz yiem bieqc zaeqc. Naaiv mangc ba'ziex diuh luangh biauv longc. Naaiv yie an ngongh an da'mbienv yaac se lorz duqv ga'ndiev faaux ndaangc. Naaiv se mangc ba'ziex diuh luangh naaiv, ba'ziex diuh luangh maiv zuqc jouv longh, japc zaanh yietc zeix, japc zaanh hnoi jouv longh, yietc zeix jouv longh, japc zaanh yietc zeix jouv longh, nduoh diuh luangh ninh bieqc biauv longx. Naaiv mangc tin deic nzuonx sen, naaiv mangc ndongh forng, naaiv mangc faam forng. Naaiv yie mangc ceng longx wiangh doz, naaiv mangc jouh naamh jouh nyouz jouh naaiv, naaiv mangc biangh mienv biangh jitv. Naaiv yaac mangc jaax ga'naaiv gox jouh jitv. Naaiv mangc ga'naaiv gox wuonh, domh mienh wuonh nzuonx mv nzuonx. Taux naaiv yaac mangc biangh jitv, naaiv mangc kang biangh jitv hnoi biangh da'gangx, biangh bueix, biangh zueiz, biangh souv naaiv. Naaiv mangc biangh jitv hnoi biangh wuonh nzuonx mv nzuonx naaiv. Naaiv mangc zoux dungz nqoh, dungz horngc, dungz wingc. Naaiv maaiz maaic jeic porx qun hnoi mv longc. Naaiv porx fiuv zoih, naaiv porx domh zoih, naaiv fiuv zoih naaiv. Naaiv yaac mangc zoux jai aapv nyieh zeix. Naaiv yaac maaiz maaz, naaiv yaac maaiz zorqv maaz, naaiv yaac njaaux maaz. Naaiv yaac mangc maaiz ngongh, naaiv yaac mangc cunx ngongh, naaiv yaac mangc zoux ngongh laanh, naaiv mangc cunx ngongh naaiv. Naaiv mangc njaaux ngongh, naaiv mangc zorqv yungh, naaiv mangc zorqv lomh, naaiv mangc biaa horpc, naaiv mangc luonx zoux sai. Naaiv mangc luonx zoux sai haaix hnoi zoux bun haaix wuov, naaiv ziepc lingh. Zoux haaix nyungc sai hnoi mbuo jeic mv longc wuov. Naaiv mangc loz-buon jeic mbuo guaax dang. Naaiv mangc zoux dungz nqoh, dungz zoh, naaiv ndaauv dungz zoh. Naaiv mangc jeic kuh sin guaav suqc mbuo mv zoux, mv bungx sieqv, mv zorqv gorngv ceix jaax naaiv. Naaiv jaax civ nyei buonc. Naaiv zuqc zong kuiev. Naaiv zuqc zong kuiev naaiv. Mv deix naaiv biaa juang orn zangx. Haaix juang mbuo gorngv domh ndiangx kouv orn zangx nyei buonc. Deix naaiv nzengc domh ndiangx kou orn zangx, biaa juang taux naaiv liuz aqv. Mv deix liuz biaa juang. Naaiv yaac orn mienv. Naaiv se mangc orn zangx mienv. Naaiv mangc ba'ziex norm m'zing orn mienv. Naaiv mangc fiuv-hungh saa. Naaiv yaac mangc wiangh saa. Naaiv mangc 60 japc zaangv youh toi. Naaiv yaac mangc biaa yiem saeng-wangc naaiv. Ih zuqc haih fingx lorqc zuqc norm yiem naaiv. Naaiv gorqv yiem, jong yiem, gorqv yiem, jong yiem, nongh yiem, gorqv yiem, jong yiem, zingx yiem, sinx yiem. Haih fingx lorqc zuqc gorqv yiem mbaeqv ninh lorqc naaiv. Naaiv luoqc-zuoqv, luoqc-zeuz, luoqc-bienh ninh gorqv yiem, luoqc-leiz, luoqc-lorh, luoqc-dangc, luoqc-wiangh, ninh zingx yiem, thì luoqc-ziang, luoqc-ziang, luoqc-bungx, luoqc-zaanh fai sinx yiem. Haih fingx lorqc zuqc haaix nyungc yiem mbuo ganh hiuv hnangv. Yie se mv hiuv duqv haih fingx lorqc haaix nyungc yiem. Gorngv mienh gox hnyouv lunx mbuo se mv duqv, gaengh duqv mingh jangv mv hiuv naaiv. Naaiv yie mangc wiangh saa naaiv, 34 pin naaiv. Naaiv yaac 35 pin, yaac mangc jiex huoqv fing hnoi, mangc zuangx ndiangx, mangc zuangx lai. Naaiv yie mangc njiec gaengh zuangx, zuangx mbiauh, zuangx maeqc nyei buonc. Naaiv mangc nyanc siang, yietc hnyangx mbuo nyanc, mbuo gorngv siang-hnyangx, hnangv hnyangx mbuo 8 hlaax mbuo nyanc siang wuov. Mangc naaiv, hnangv hnoi nyanc mingh buangh haaix nyungc naaiv mangc domh hlaax naaiv fiuv hlaax, nyanc siang longx ciouv. Naaiv 36 pin yie mangc fiuv hlaax nyanc siang naaiv. Yietc luonx mangc leic loz-guon douc fatv naaiv mbuo guaax dang wuov. Zeiv sen mienh naaiv leic cauv mauz zaanh hnyangx domh leic. Zeiv hnyangx mv leic, 6 hlaax, 11 hlaax, 12 hlaax, naaiv mauz cauv yienh mauz naaiv. Sou guaa gorngv da'leiz deix bun mbuo muoz-doic mangc, muoz-doic mbuo haaix dauh longc mbuo bun like, mbuo bun đăng ký, mbuo nqoic daaih mbuox yie zoux naaiv zeiz mbuo longc duqv nyei, mbuo mv maaih mbuo longc mbuo nqoic mbuox yie, yie daaih zoux bun mbuo. Naaiv hiuv yie fiev ziangx haaix dauh muoz-doic longc, yie dorh mingh yie photo bun mbuo muoz-doic. Naaiv yie mangc jaiv winx jaiv siouh zoux caqv jaiv mienv longc naaiv. Mbuo zoux caqv jaiv ninh ziouc maaih win siouh yaac ninh se deix jaa-fin ninh se daic mingh mbuo fai mangc tengx ninh jaiv win siouh naaiv. Deix naaiv mangc pou zoux zei zorpc caqv jaiv longc naaiv. Deix naaiv mangc zoux dungz nqox. Naaiv 38 pin yie mangc zoux jai zeiz. Naaiv doz dimv daaix siauv la'haux tin deic zaqc. Naaiv mbuo mangc zoux lamz naaiv, zoux gaengh zuangx naaiv, zoux wuonh naaiv, biuv bieqc deic naaiv, zoux orn zangx naaiv, zoux win nyunc naaiv, zoux la'anx naaiv, mbuo mangc jiex deix cuotv mbuo mv longc. Naaiv, yaac mangc naamh jaax, naamh nyouz jaax civ, naaiv mangc zoux cing-jaa haengh cing-jaa, zoux jaax civ cing-jaa. Taux naaiv 39 pin, 39 pin yietc luonx jaax civ ziouc tangh naaiv, daaix njiec siauv njiec, daaix njiec siauv njiec naaiv. Daaix njiec cong-fu hiaangx gux, siauv njiec cong-saauv hiaangx nzox. Naaiv saauv naaiv, saauv naaiv, saauv naaiv, saauv naaiv. Naaiv mangc orn luangh, ziex diuh luangh, longx ciouv naaiv. Naaiv mangc tuh sin, njiec zong jong sien ziec. Naaiv mbuo gorngv mangc tuh deix mienv. Haaix hnoi ninh yiem haaix lauh, zuqc deic mienv naaiv, leiz-japv mienv naaiv, zaeqc dorngh mienv naaiv, deic luangc mienv naaiv, haaix hnoi ninh yiem haaix lauh, naaiv mangc orn zangx. Naaiv se mangc orn zangx naaiv. Naaiv orn zangx haaix hnyangx haaix hlaax haaix hnoi, orn zangx ninh cuotv guien cuotv fouv, cuotv fu'jueiv, haaix hnoi haaix hlaax zangx njiec zeiv-fun hungx zeiv-fun guai naaiv maaih. Naaiv deix naaiv se dongh laic. Naaiv mangc orn zangx haaix juang naaiv, sien zeiv zaanh buo hnoi naaiv. Longc mv deix naaiv se dongh laic orn zangx. Mv deix taux naaiv mangc ziangh hoc orn zangx duqv cuotv zoih, haaix hnoi zuangx butv zoih, haaix hnoi zangx cuotv guien, haaix hnoi zangx, haaix hnoi ziangh hoc zangx njiec cuotv sai ong, haaix hnoi zangx njiec ninh zeiv-fun hungx haih gorngv waac guai, haaix hnoi zangx njiec, haaix hnoi ziangh hoc zangx njiec zeiv-fun mv haih gorngv waac aqv. Naaiv maaih jienv naaiv, naaiv mangc koi mbiuv gemh orn zangx. Taux naaiv mangc mbiuv gemh tin niouh. Mangc mbuo gorngv mbiuv gemh mangc orn zangx, haaix hnoi maaih ziex norm mborqc ceiv mbuo orn zangx yiem norm dorngx wuov, mbuo mangc naaiv, naaiv mangc orn zangx. Naaiv mangc domh mengh. Domh mengh, ví dụ, haaix hnoi yie mangc naaiv gorngv mbuo muoz-doic naaiv nyiemc zaanh naaiv bux mingh jaax oc, fu'jueiv, ciqv saauv mbaeqv jieqc, songx liv huaanh yuonx mbaeqv gan zongx mbaeqv bux saau. Mbuo zoux orn zangx, zoux biauv longx, zoux cing-jaa bungx sieqv longx, mingh jauv haih douh gaeng-zuangx, zoux winh nyunc, zoux gaeng-zuangx mv maaih siou. Naaiv ninh ziouc maaih tih jienv naaiv. Mbuo muoz-doic naaiv 45 pin naaiv deix domh mengh, naaiv deix nzengc tong mangc domh mengh. Naaiv 47 pin. Naaiv se mangc domh mengh, 48 pin. Naaiv mangc orn hnoi, orn zoux ndaangh hinc. Zoux haaix nyungc mienv haaix nyungc hinc mbuo hnoi zoux ninh maaih, hnoi ninh maaih orn mbaeqv zoux nor hinc ninh mv bun haaix nyungc sic, hnoi mv maaih orn zoux nor hinc ninh bun nyungc sic. Naaiv mangc tin deic guv sin guaav suqc jeic jaax civ. Naaiv mangc tin guaav fu dix guaav saauv naaiv, deix mangc longc auv longc nqox gapv huon. Tin-sou diqc duoqv. Naaiv mangc 50 pin, mangc ndaauv dungz zoh. Hmz zorqv dungz, dungz dorn nzuonx daic nangh, zoux jai zeix. Naaiv 51 pin naaiv mangc biangh jitv. Naaiv mangc gaeng-zuangx naaiv nauz, zih hmz juov hlaax, nyeic luoqc ziepc hlaax, faam cietv ziepc yietv, feix betv ziepc nyeic hlaax naaiv mangc nauz. Haaix hnoi yie nauc za'baix naaiv, meic sien yie nauc za'baix naaiv, hmz zeix yie nauc buoz naaiv, zaanh maux yie nauc zaux naaiv, yienh yie nauc dueiv naaiv. 53 pin. Wuov mv buatc 52 yie lauh naaiv. 52 naaiv, naaiv mangc zoux zuangx mbiauh. Haaix hnoi duqv la'ninh naaiv, naaiv ninh ziouc dongh naaiv deix. Haaix hnoi ninh yie nauc za'baengx, yie nauc za'baengx ninh maiv yietc dorv aqv. Yie nauc nyiuv ninh se maaih, yie nauc zaux se maaih i dorv, maaih dorv. Yie nauc buoz mv maaih naaiv, nauc buoz nauc za'baengx mv maaih. Yie nauc nqorngv baengh naaiv, diqc daanx jaang-ngunx naaiv, nauc gu'kotv, nauc sie, nyei yiem dueiv naaiv, dueiv gorn naaiv maaih i dorv. Naaiv ziouc dongh naaiv, naaiv gaeng-zuangx naaiv yaac mangc yunh fungx, fungx mienv, fungx wuonh mbuo deix fungx naaiv, naaiv mienv naaiv, yunh fungx naaiv. Naaiv 53 pin. Naaiv mangc jeic gaeng-zuangx jeic. Naaiv mangc tin-gong jiex hiong, naaiv mangc lingh dorngh tuqc daic. Hnoi mbuo zoux lingh mienv nor mangc lingh dorngh tuqc daic nzuonx mv nzuonx naaiv mbuo mangc biangh jitv naaiv mangc hnoi maaih ziex nor biangh heuc biangh longx. Zoux biangh mienv biangh wuonh nzuonx mv nzuonx. Naaiv 54 pin. Naaiv zong nzox longx ciouv. Naaiv zoux dungz nqoh. Naaiv porv qun nyei hnoi mv longc. Naaiv yaac mangc fuqv saeng, fuqv wangc, fuqv daqv, saeng qiex tin ei, haaix hnyangx mienh cuotv seix haaix hnoi haaix hlaax zoux biauv, zoux guien, zoux biauv orn zangx. Maaih naaiv 55 pin. Naaiv mv deix naaiv mangc hlaax, jangx mangc hnyangx hiuv mangc hlaax, taux naaiv mangc hnoi. Orn zangx zoux biauv leic mv leic naaiv mangc hnoi. Naaiv mangc hnoi. Naaiv liuz, naaiv mangc ziepc orqv domh baaic, wiangh zunh domh baaic naaiv 57 pin. Mv buonv sou 57 pin, Noa nyei loz-sou mbaeqv 67 pin mbaeqv. Mv gaengh liuz, yie fiev naaiv hiuv 57 pin. 57 pin mbaeqv yie ka'lengc mv deix buo pin naaiv mv zeiz dongh buonv nyei, buonv nyei 54 pin liuz. Mv deix buo pin yie zorqv baeqc buonv nyei bieqc mv deix naaiv mangc leic mv leic naaiv baeqc buonv nyei. Naaiv mangc biei gueix hongh saa, naaiv mangc mv lueiz setv sai, mangc hlaax hnyangx setv sai, mangc hlaax setv sai. Mbuo mv zoux sai mv zoux mienv, haaix hnoi haaix hlaax mbuo buangh zuqc mbuo hnyangx haaix hlaax mienh cuotv daaih buangh norm hnoi, norm hlaax mbuo zoux da'yietv torngx sai mbuo jeic mbuo mv zoux naaiv. Hiuv naaiv mutv ndienc nyei mbuo muoz-doic nor ziangh hoc se ziangx ngamv dorngx mv buonv sou daaih mutv ndienc nyei. Naaiv mv buonv sou naaiv liemh zungv 57 pin naaiv. Yie bun mbuo muoz-doic mangc. Jangx maiv ndienc, hitv yie singx ngaanv nuqc maaih nuqc faaux daaih. Maiv ndienc. Mbuo muoz-doic haaix dauh buatc yie nyei sou yie zoux naaiv mbuo benx nyei, mbuo maaih nhu cầu longc mbuo gaav nqoic bun yie số điện thoại 0332190024. Yietc norm video faaux yiem nyei kênh YouTube, yietc norm video faaux se maaih yietc số điện thoại yie laaic. Mbuo muoz-doic maaih dauh maaih nhu cầu longc mbuo gaav nqoic bun yie, gaav heuc bun yie. Yie se zoux bun mbuo muoz-doic lomh nzoih ei yie longc. Tức là yie fiev buoz mbaeqv ninh yietc pin ninh se khoảng 25, 30 cin. Hitv yie fiev daaih naaiv, yie se ziouc fiev longc, yie fiev yie ganh longc, yie mbuo muoz-doic daaih longc, yie se zoux bun mbuo yie photo daaih. Yietc pin se khoảng 15 taux 20 cin. Yie ganh nyanc juiz bun mbuo. Naaiv mv buonv naaiv domh guaan naaiv 36 guaan. 36 guaan. Hnoi maaih dauh gaav heuc Fongc Gueic, Fongc Gueic Qienh, youz yiem qaqv maengx Bắc Quang, Quảng Bình. Thì gorngv yie juiz buonv nyei, hitv naaiv deix naaiv se maaih naaiv. Naaiv mbaeqv 15 pin naaiv jaiv domh guaan 36 guaan. Yie mbuo naaiv ziouc maaih naaiv buonv naaiv mbaeqv heuc domh guaan jaiv 36 guaan naaiv guaax dang mbuo sic longc. Mv guaax dang mbuo mv longc. Mbuo jaiv 24 guaan, 12 guaan, 16 guaan nyei buonc mbuo longc wuov baeqc buonv. Naaiv 36. 36 naaiv guaax dang mbuo sic longc taux mv buonv. Naaiv guaax dang mienh nyei sou mbuo maaih zoi maaih naanc ga'naaiv gox, mbuo butv zoi butv naanc mbuo sic longc taux mv buonv. Naaiv mbuo jaiv taux mv buonv 36 guaan. Deix naaiv gorn naaiv zaux cingv, haaix nyungc haaix nyungc guaan, haaix nyungc haaix nyungc guaan. Taux naaiv liuz mbuo ninh se doqc liuz yiem naaiv taux naaiv, taux naaiv se jaiv zueih dauh naaiv. Fiev jiex maaih jiex huoc dauh naaiv jaiv zueih dauh, jaiv zueih gorx, zueih dauh longc. Taux naaiv naaiv jaiv, jaiv liuz taux naaiv bieqc ngaeqv. Naaiv jaiv deix naaiv ngaeqv. Yie mbuo naaiv deic-bung se maaih naaiv mbaeqv heuc mv buonv naaiv mbaeqv heuc domh guaan, longx nyetv guaax dang mienh nyei buonc guaan longc. 15 pin hitv se maaih zoqc se maaih buonv naaiv, yie fo daaih se maaih buonv. Haaix dauh muoz-doic maaih nhu cầu longc mbuo aengx gaav nqoic daaih bun yie, yie se aengx juiz bun mbuo. Mv deix maaih buonv haih zoqc maaih buonv yie fo, Yie fiev daaih yie fo duqv biaa buonv nor, longc liuz aqv, hitv se maaih nduqc nduqc buonv naaiv. Haaix dauh muoz-doic longc nyei juix bun mbuo. Mbuo muoz-doic kể cả haaix nyungc sou, mbuo longc mbuo heuc yie dingx thì yie dingx, gorngv heuc mv dingx thì mbuo gorngv mbuox zaqc yie heuc mv dingx. Mv dingx laaix yie se mv dingx, mingh taux wuov mbuo ganh dingx. Mv buonv naaiv mangc orn zangx, mangc deic luangh mbuo deix orn zangx sou. Naaiv deix yietv pin. Mangc haaix nyungc haaix nyungc luangh orn zangx naaiv ceng lungh baeqc huv. Mangc orn zangx sou. Naaiv da'nyeic pin. Naaiv mangc dunx orn zangx yuonh u, mbuo gorngv mangc ga'zorng-mborqc wuov. Ga'naaiv naaiv mbuo ndouh ninh taux ga'zorng-mborqc naaiv. Ninh maaih ga'zorng-mborqc. Naaiv linh kuaa daax dix. Naaiv tức là 18 ceiv naaiv, fiev jienv naaiv maaih 18 ceiv mborqc. Linh kuaa daax dix. Naaiv se linh kuaa siauv dix. Mv norm 13 ceiv. Mv norm gorqv-loz daic. Orn zangx njiec lorqc zuqc maaih norm mborqc naaiv, naaiv ga'zorng, tức là norm ga'zorng huing huing naaiv nor. Ninh huing huing bun ga'hlen ninh maaih deix ceiv naaiv. Naaiv gorqv-loz daic nor ninh maaih domh mborqc yiem naaiv, ga'ndiev maaih norm baengh. Ndiev ninh maaih norm ga'zorng naaiv ngau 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 cuotv naaiv ninh maaih yietc caax yie buo caax biei caax naaiv. Mv deix naaiv maaih yietc norm yietc norm yietc norm mborqc naaiv, ninh mingh mingh maaih ceiv faaux norm ceiv njiec naaiv. Norm mbuo heuc jiem luangh, jiem longh zi dix, maiv niv gau qangh, guanh yuonh zuv sen jiex. Norm mbuo heuc gu hungh deic naaiv. Yietc diuh naang gu'nguaaic buo norm ceiv cuotv ndiev ndiev ninh maaih taux naaiv jomc nyei. Maaih norm mborqc ziex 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 ceiv ngau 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 mbong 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 huing huing taux naaiv ninh maaih guv norm mborqc dorn yiem naaiv. Naaiv mbuo gu hungh deic, mv norm mbuo fuqv gueix deic. Mv norm se fuqv gueix deic. Mv norm mbuo bienh yiem deic. Mv norm se bienh yiem deic. Mv norm gu ndoqc deic, gu ndoqc deic mv benx mbuo mv longc. Mv norm faix ngongh deic. Maaih jienv ngongh. Mv norm mbuo leih nyouh deic. Naaiv mbiauz, mbiauz nyei deic. Mv norm se mbiauz nyei deic. Liemh zungv siec pin, siec pin mbuo muoz-doic daaih longc hnoi maaih daaih youz yiem lai jou gorngv longc yie zoux mv nzunc yie zoux daaih fiev daaih longc maaih nhu cầu longc mbuox yie, yie se zoux bun yie photo yietc pin 15000 taux 20000 yietc pin hnangv. Zuqc hitv naaiv duih mbiungc hlo guaax ndienc dangc nyei, yie nongc maaiz nongc faaux daaih hitv borngz ba'ong hlo. Muangx mv nangc haaix duih mbiungc hlo, muangx mv nangc haaix mbuo muoz-doic thông cảm. Yie se gorngv mbuox naaiv, mbuo haaix dauh muoz-doic maaih nhu cầu longc mbuo gouv bun yie, gouv mboic daaih bun yie. Yie số điện thoại 0332190024. Gaax tongx sou, gaax mv buonv mangc orn zangx, mangc dapc daic sou, gaax mv buonv jaiv guaan sou. Mbuo maaih nhu cầu longc thì mbuo heuc yie zoux yie se zoux. Gorngv mbuo heuc yie fiev, haiz gorngv yie fiev buoz mbuo longc cih ndoqc zeiv. Yie se aengx lorz zorqv cih ndoqc zeiv daaih fiev. Cih ndoqc zeiv naaiv mbuo naaiv mv maaih naaiv. Naaiv toàn là yiem baeqc dorngx daaih thôi, chỉ có yiem zorqv Trung Quốc daaih. Naaiv naaiv yie Cao Bằng, yie zorqv Cao Bằng naaiv. Mv bung naaiv ninh mv nqaang, mbuo fiev fiev dongh mv bung naaiv nqaang. Bung hnyouv nqaang. Yietc kuaaiv zeiv naaiv yietc pin sou naaiv 5000 nyaanh. Haiz gorngv mbuo heuc fiev buoz lorz fiev mv hoqc cih ndoqc zeiv lorz yietc pin khoảng 30000. Haiz gorngv fiev ndau hoqc zeiv baeqc lorz yietc pin ziouc lengh cin hnangv, 2000 hnangv. Naaiv yie se zorqv fih hnyangx yie zorqv daaih yie zoux sou yie se longc mv liuz, se maaih mbuoqc naaiv. Yie giới thiệu bun mbuo muoz-doic mangc. Yie duih mbiungc hlo, haiz borngz nziaaux hlo, duih ndun wuov, haiz geux borngz ba'ong gorngv waac muangx mv nangc haaix, mbuo muoz-doic thông cảm gorngv nqoi. Mbuo yietc tov yie zoux mv deix sou faaux YouTube, YouTube yie se mv zeiz zoux bình thường, zoux ziqc zuiz haaix dauh muoz-doic lungh ndiev ga'naaiv gox, gox lunx. Yie mv zeiz zoux ziqc zuiz mbuo muoz-doic. Yie zoux naaiv yie zoux bun mbuo muoz-doic haaix dauh mangc gox lunx mv bun caeqv. Thì mbuo muoz-doic haaix dauh maaih nhu cầu longc benx nyei longc, mbuo gouv heuc daaih bun yie, yie se zuiz bun mbuo. Gorn maaih naaiv sou zoux mienv, zoux mienv zoux wuonh nyei sou naaiv. Naaiv mbuo dorngc daanh jaiv nangc sorx, naaiv zaux nangc yangh biuv, zaux nangc biuv. Naaiv mbuo zih wuonh dipc, naaiv mbuo fiuv-yienx, naaiv 72 tin bien siex yaangh. Naaiv yie mbuo naaiv jiex maaih 36 siex, 72 siex, 120 siex, 12 siex. Yie mbuo nzengc tuix-tuix zoux 72, 36, 120 naaiv gengh gunv hniev mbouv cuotv yie se zoux hnangv. Mbuo muoz-doic, mbuo baeqc bung, mbuo haaix dauh muoz-doic maaih haaix nyungc siex, mbuo tuix-tuix mbuo longc, mbuo se mbuox yie, mbuo mbingh luonc daaih mbuox yie, mbuo gorngv mbuox yie, mbuo maaih haaix nyungc nor sou nor mbuo aengx zoux, mbuo se aengx ndaang faaux hnangv yie naaiv, mbuo aengx bun yie mangc, yie se tengx mbuo, mbuo benx yie se aengx tengx mbuo muoz-doic longc. Yie gorngv taux naaiv duqv mbuoqc hlo haic. Yie se jangx zuqc muoz-doic lungh ndiev tongx tin domh benv Iu-Mienh, haaix dauh maaih hiuv longc zoux mienv zoux sai jauv heuc yie gorngv mbuo haaix zuqc mbuo se longc, mv zuqc guangc nqoi oc. Yie taux naaiv duqv mbuoqc hlo haic, yie jangx mbuo muoz-doic.